Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kaum muslimin wal muslimat, keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita ucapkan, kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini mengizinkan kita sehingga kita bertemuan pulang, berkumpulan pulang dalam majlis ilmu. Kita membaca sebuah kitab yang ditulis oleh Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari yang berjudul Sahih Al-Adabil Mufrad, yang mana pembahasan kita keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah sampai pada pembahasan seputar silaturahim. Nah, berhubung kita sawat parai satu pertemuan, ada baiknya lamun kita ulangi sedikit pembahasan silaturahim kita nang sebelumnya. Pada pembahasan nang sebelumnya atau beberapa pertemuan nang sebelumnya, kita sempat membahas tentang hukum silaturahim. Hukumnya apa? Ya. Imam Bukhari menjelaskan melalui hadis nang sidin bawakan, yang di dalamnya terdapat sebuah ayat di mana Allah berfirman, wa anzir ashiratakal aqrabin. Wahai Muhammad, berilah peringatan kepada keluarga terdekatmu. Nah, sekalinya ayat nang mulia ini dijadikan dalil oleh Imam Bukhari sebagai bukti bahwasanya menyambung silaturahim itu hukumnya wajib, karena Allah nang perintahkan, dan semenjak saat itu Nabi SAW kada suwah kada bersilaturahim. Bahkan imbah ayat nang mulia itu tadi turun, Nabi langsung praktek, langsung disaruk sidin keluarga sidin nang bani-bani banyak tuh. Nah, imbah disaru datangan, hanya imbah itu Nabi SAW memberikan peringatan, ya, wahai Bani Abdi Manaf, seterusnya. Ya, itu menandakan bahwasanya silaturahim hukumnya wajib. Bila digawi mendapat pahala, bila kada digawi, ya, atau malah dipagat silaturahim tadi, maka berdosa. Kemudian ada juga kita membahas masih dari hadis yang sama tadi, yang ada ayat wa anzir ashiratakal aqrabin tadi. Kita ambil kesimpulan di situ bahwasanya siapa saja garang nang masuk ke dalam jangkauan silaturahim, ya, nang dimaksud keluarga terdekat ini siapa saja, ya, sekalinya keluarga terdekat ini luas benar jangkauannya, bahkan sampai, ya, sepupu-sepupu jauh masuk juga ke situ. Tapi bila kita kada kau menyambung sabarataan, paling kada nang paling parak nang kita jaga, ya, nang paling parak hubungan kekeluargaannya lawan kita, itu barang nang kita jaga, ya. Tapi yang jelas silaturahim ini hanya berlaku, hanya sah dilakukan apabila kepada keluarga. Nah, bilanya kepada nang lain keluarga kita, umpamanya kepada kawan atau kepada guru kita misalnya,
Nah ini biasanya kita menyambatnya silaturahim juga, tapi secara hukum syar'i kada masuk pahala silaturahim pahala, tapi lain pahala silaturahim. Istilahnya sebagian ulama menyambat silah ukhuwah, ya, menyambung tali persaudaraan. Tetap berpahala, tapi hukumnya lain silaturahim. Ya. Nah kalau silah ukhuwah ini hukumnya wajib juga, tapi kada sewajib silaturahim. Ya. Itu nang kedua, nang sempat kita bahas. Imbah itu pulang ada juga hadis nang kita baca berkenaan tentang keuntungan silaturahim. Yang keuntungannya itu kita ketujuh banar mun sawat dapat, yaitu panjang umurnya, luas rezekinya. Nah, jelas hadisnya ujar Nabi SAW, man ahabba an yunsa'alahu fi atharih wa yuwassa'alahu fi rizqihi falyasil rahimah au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang ketujuh umurnya panjang, rezekinya lapang, maka hendaknya menyambung tali silaturahim. Nah, kemudian sempat juga kita membahas tentang kayak apa cara bersilaturahim. Nah, para ulama menjelaskan bahwasanya bersilaturahim ini, keluarga sebertaan rahimani wa rahimakumullah, banyak benar caranya. Sesuaikan lawan kemampuan kita, lawan keperluan keluarga kita. Semakin pas lawan keperluan keluarga, semakin ganal pahalanya. Bila nang diperlukan keluarga kita umpamanya bantuan berupa harta, mun kita mampu bantu pakai harta, ganal pahalanya. Mun keluarga kita perlunya tenaga, pas kita ada berisi tenaga, kita bantu pakai tenaga, pahalanya ganal. Ya, apa aja termasuk ya dalam silaturahim itu caranya juga adalah saling menasihati, sebagaimana yang dipraktikkan Nabi tadi. Ya, di mana Nabi mengiyawi keluarga-keluarga Sidin yang dari Bani Abdi Manaf, Bani Hashim dan seterusnya, Sidin Kiawi, Sidin Saro, yang berkumpulan, Sidin beri peringatan, ini termasuk silaturahim. Pokoknya segala kebaikan nang kita lakukan, nang bermanfaat gasan keluarga kita, ini termasuk silaturahim. Ya. Nah ini beberapa poin yang kita bahas di pertemuan-pertemuan sebelumnya. Insyaallah ta'ala malam hari ini kita sambung pulang. Ya, malam hari ini kita mulai pembahasan kita masih seputar silaturahim, tapi pembahasan yang lain, yaitu judul babnya diberi judul oleh Imam Bukhari, Babun Ismu Qati'ir Rahim. Bab dosa orang nang mamagat silaturahim. Ya. Nah, karena kita hendak membahas apa bedanya kada bersilaturahim lawan nang istilah mamagat silaturahim. Nah, ini ada perbedaannya, kada sama. Nang mana nang berdosa, nang mana nang tak ancam neraka, karena kita bahas insyaallah. Baik. Hadis nang pertama yang ada di dalam bab ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari sahabat nang mulia yang sanadnya bersambung kepada sahabat nang mulia Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, ya. Di mana Nabi SAW bersabda dengan tegas, la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Kada kawa masuk surga, ujar Nabi SAW, siapa? Qati'u rahim, orang nang mamagat tali silaturahim. Ya. Nah ini ya bahasanya qati'u, mamagat. Ya, nang harusnya disambung dipagatnya. Ini lain lawan orang nang kada melaksanakan silaturahim. Nang kada bersilaturahim ini belum tentu mamagat, sebagaimana dijelaskan oleh Imam Ibnu Qayyim lawan Ibnu Hajar. Ya, dijelaskan bahwasanya belum tentu orang nang kada bersilaturahim itu dipadahkan memagat. Nah, nang berdosa banar ini keluarga seberataan rahimani wa rahimakumullah adalah nang mamagat.
Kayak apa bentuknya memagat? Karena kita baca penjelasannya insya Allah. Nang jelas di sini ya, Nabi SAW tegas benar sabda sidin kada kawa masuk surga orang nang memagat tali silaturahim. Ya, ini balasannya. Kado sebanyak-banyak balasannya sabut tinggi tapi sudah merugikan. Faidah dari hadis nang mulia ini diantaranya nang pertama, artinya memutus silaturahim itu hukumnya dosa ganal, dosa besar. Yang cara taubatnya itu kada cukup dengan menggawi amal soleh biasa atau kada cukup dengan beristighfar biasa, harus taubat nasuha nang bujur-bujur. Dari nang tadinya pagat silaturahim itu harus disambung. Itu cara taubatnya. Kada cukup taubat kita beristighfar memohon ampun kepada Allah Ta'ala aja, tapi harus dibaiki juga hubungan tadi yang sudah pagat. Hanyar kawa lunas dosanya, hanyar kawa lingis dosanya ya. Itu faidah nang pertama. Kemudian faidah nang kedua, faidah ini diambil dari penjelasannya Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Sidin menjelaskan di sini nang dimaksud kada masuk surga di sini, kada kawa masuk surga di sini, apakah salawasan atau satu mat aja? Nah, ujar Imam Nawawi, ini ulun ringkasakan aja ya. Ada dua makna dari hadis ini. Nang dimaksud kada kawa masuk surga tadi ada dua makna. Makna nang pertama, mukhalladun finnar, dasar bujuran salawasan kekal di neraka. Kenapa? Itu terjadi apabila nang memagat silaturahim ini tadi tahu hukumnya wajib, tapi baistilah dipagatnya ya, kemudian sambil inya menganggap halal aja hukumnya memagat silaturahim. Jadi ada keyakinan ya nang menyelisihi hukum Allah. Hukum Allah jelas wajib dan kada boleh memagat silaturahim ya. Nah, apabila ada orang beristilah dipagatnya silaturahim tadi sambil ada keyakinannya kada apa-apa memagat tuh, halal aja, aman aja. Nah, ini nang ujar Imam Nawawi, lamun sudah kayak ini bisa kekal di dalam neraka. Salawasan ya. Tapi apabila sekedar memagat saja, tapi dalam dirinya ini ya masih yakin hukumnya ini, aku memagat ini salah nah sebujurnya, cuman karena gengsi umpamanya ya, asa kada nyaman nak bebaikan, tapi tahu aja ini salah, tahu aja ini kada boleh, hukumnya haram ya, tapi itu tadi ada gengsi umpamanya. Nah, ini kada sampai mengekalkan pelakunya di neraka ya, karena inya kada meyakini ya keyakinan nang menyelisihi hukum Allah ya. Atau bisa juga misalnya inya beristilah memagat tadi karena kada tahu hukumnya ya, kada tahu hukumnya bahwa ternyata kada boleh memagat ya, dikiranya kada apa-apa, dipagatnya akhirnya tali silaturahim tadi kada lagi barawaan, kada lagi berkunjungan ya, pagat akhirnya tali silaturahim, tapi nya kada tahu hukumnya bahwa itu kada boleh. Ini pun kada mengakalkan pelakunya di dalam neraka, bahkan masih kawa diampuni karena kada tahu ya. Nah, ini faidah nang kedua nang dibawakan dari penjelasan Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Nang jelas kalau warga seberataan hendak apa aja makna nang kita ambil, nang jelas memutus tali silaturahim itu hukumnya dosa besar. Hendak kekal kada kekal, kita ambil pendapat atau tafsiran nang mana, nang jelas kesepakatan ulama memutus tali silaturahim dosa ganal ya. Baik, ini hadis nang pertama. Selanjutnya hadis nang kedua. Ini sebujurnya hadisnya mirip lawan beberapa hadis nang kita baca sebelumnya, yaitu tentang percakapan atau permohonan rahim
Namun kita masih ingat ada hadis di mana pas Allah Subhanahu wa taala tuntung menciptakan seluruh makhluk, tiba-tiba rahim ini berdiri di saat makhluk nang lain kadang berdirinya. Ya. Kemudian dikatakan kepada rahim ini, ya, kenapa engkau berdiri di saat makhluk nang lain kadang wani berdirinya? Sekalinya rahim ini mengatakan, berdirinya ulun wahai Allah Ta'ala dalam rangka memohon perlindungan supaya ulun kada dipagat oleh manusia kaina. Nah hadis nang kedua nih itu sebujurnya isinya, ya. Cuman redaksinya, lafaz hadisnya sedikit berbeda, tapi intinya sama, ya. Nah menandakan bahwasanya silaturahim, ya, atau rahim itu tadi haknya itu dibela oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, dilawanakan oleh Allah Ta'ala. Pokoknya bila sawat ada nang melawan rahim pasti kalah, karena nang melawanakan rahim ini tadi adalah Allah Ta'ala. Sudah Allah janjikan pasti Allah akan bela. Siapa saja nang memagat engkau wahai rahim, maka akan kupagat dari rahmatku. Siapa nang menyambung engkau wahai rahim, aku akan sambung rahmatku kepadanya. Ya, ini hadis nang kedua, ya, singkat saja. Nah masuk kita ke hadis nang ketiga, lamun kayak itu, ya. Hadis nang ketiga ini lebih tepatnya athar sebujurnya, ya, karena kada sampai sanadnya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, melainkan hanya sampai kepada sahabat nang mulia, yaitu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya. Ada muridnya Abu Hurairah yang bernama Sa'id bin Sam'an. Jadi salah satu muridnya Abu Hurairah itu ngarannya Sa'id bin Sam'an, ya. Nah Sa'id bin Sam'an ini mengatakan, sami'tu Abu Hurairah radhiyallahu anhu yata'awwadhu min imaratis sibyani was sufaha. Ujar Sa'id bin Sam'an rahimahullahu taala, aku pernah mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari dua hal, ya. Nang pertama imaratus sibyan, dikuasai oleh anak-anak kecil. Sibyan ini artinya bayi, ya. Maksudnya apa kan kita bahas, ya. Ini yang pertama. Jadi Abu Hurairah pernah didengar oleh muridnya itu memohon perlindungan kepada Allah Ta'ala supaya jangan sampai dikuasai anak kecil, jangan sampai dikuasai kekanakan, ya. Nang kedua, Abu Hurairah pernah terdengar juga memohon perlindungan kepada Allah Ta'ala dari imaratis sufaha, dikuasai oleh orang-orang sufaha. Sufaha ini lamun bahasa kita, mohon maaf, artinya adalah orang nang kada tapi waras. Nah, ini terjemahan nang ulun rasa paling tepat sufaha, ya, kada tapi bakal, ya. Nah Abu Hurairah berlindung kepada Allah supaya jangan sampai dikuasai oleh orang nang sufaha tadi. Pada saat mendengar Abu Hurairah meminta perlindungan kepada Allah dari dua hal ini, ya, Sa'id bin Sam'an pun batakun karena sidin kada tahu juga maksudnya apa. Apa wahai Abu Hurairah yang dimaksud imaratus sibyan? Apa maksudnya imaratus sufaha? Ya. Lalu Abu Hurairah menjelaskan tanda-tandanya, ya, tanda-tanda bahwasanya kita itu sedang dikuasai oleh kekanakan, anak-anak kecil atau orang yang safih, sufaha tadi, ya. Jadi Abu Hurairah, antuk ta'al arham, tanda bahwasanya kita sudah dikuasai oleh kekanakan atau orang safih adalah pada zaman itu rahim itu banyak nang dipagat, artinya orang kada tapi heran lagi lawan keluarganya seorang, kada tapi heran lagi lawan silaturahim, pokoknya masing-masingnya sudah, ya. Keluarga bakiawan kada tahu-tahu, ya. Itu ciri nang pamulaan. Nang kedua cirinya wayuta'al mughwi, orang nang jelas-jelas menyesatkan malah diumpati. Nah, sedangkan wayu'sal mursyid, sedangkan orang nang jelas-jelas berilmu malah ditinggalkan.
Itu paling-paling lah intinya. Nah, para ulama menjelaskan maksud dari athar ini. Apa gerang maksudnya? Ya, kenapa Abu Hurairah membahasakan kondisi ini dengan imaratus sibyan lawan imaratus sufaha? Ujar para ulama, karena sebujurnya yang dimaksud Abu Hurairah lain lain kakanakan bujuran kada, lain safih bujuran kada, tapi ada karakter yang biasanya ada di kakanakan atau orang safih. Apa karakternya? Nya kada tapi perhatian lawan kondisi sekitarnya. Kakanakannya tahu bermainan aja, ya, ngaran masih halus, belum sempurna akalnya, sama kayak orang safih, ya. Karena tadi ada masalah pada akalnya, ya, ini bahkan kada pinandu lagi lawan keluarganya. Nah, jadi Abu Hurairah ini justru berlindung dari menjamurnya kondisi di mana orang-orang itu sudah kada tapi heran-heran lagi lawan kondisi sekitar nang masing-masingnya. Jelas-jelas keluarga misalnya perlu bantuan, kita tahu kabarnya, sanggup membantui bila kita hendak membantu ini, tapi kisah kada tahu misalnya enggih. Atau misalnya kita tahu sudah ini si fulan ini kada ada ilmunya, misalnya mohon maaf ya, atau ilmunya sebujurnya kada tahu dapat dari mana nih, tapi karena orang banyak mengumpati, umpatan juga. Sedangkan yang jelas-jelas kita tahu keilmuannya, misalnya ya, alim orangnya, amanah ditinggalkan. Ya. Nah, kondisi ini nang Abu Hurairah berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala supaya jangan sampai tatamu lawan zaman ini. Kenapa? Karena ini zaman nang buruk. Ya, sawat kadahiran lagi lawan keluarga itu berarti buruk benar sudah. Ya. Nah, alhamdulillah di zaman kita ini belum terjadi nang kayak ini. Memang ada tapi kada banyak. Ya, alhamdulillah. Ini pasti terjadi kayaknya di akhir zaman nang paling banyak. Ya. Terjadi hal-hal nang seperti ini nang ditakutanakan oleh Abu Hurairah, ini paling banyak kayaknya terjadi di hari kiamat. Ya. Tapi nang jelas di sini nang jadi poin pembahasan kita adalah ya, ciri-ciri zaman nang buruk itu adalah pagat silaturahim di mana-mana. Nah, itu nang hendak dijelaskan oleh Imam Bukhari. Ya, ciri-ciri zaman nang kada baik, zaman nang istilahnya banyak maksiatnya, ya, zaman nang sangat buruk, itu ciri-cirinya salah satunya pagat silaturahim di mana-mana. Nah, ini nang hendak dijelaskan oleh Imam Bukhari, ya. Dan itu dosanya ganal, sekali lagi sesuai hadis nang pertama tadi nang kita baca. Ya, wallahu a'lam. Jadi ini dua hadis lawan satu athar pada bab ismu qati'ir rahim. Wallahu a'lam. Keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya. Masuk kita kepada bab nang selanjutnya, yaitu babun uqubatu qati'ir rahimi fid dunya. Bab hukuman pemutus tali silaturahim pada saat di dunia. Ya. Di akhirat tadi sudah la yadkhulul jannah, ujar Nabi. Kada kau masuk surga. Itu di akhirat. Nah, di dunia sekalinya ada juga yang hukumannya. Nah, apa hukumannya? Hadisnya biasa juga kita baca. Ya. Nabi SAW bersabda, "Ma min dzambin ahra an yu'ajjilallahu li sahibihi al-'uqubata fid dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirah min qati'atir rahimi wal baghi." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadada dosa nang paling berhak untuk disegerakan hukumannya oleh Allah taala pasrahatan pelakunya masih hidup di dunia selain dua dosa. Nang pertama qati'atur rahim, dosa memagat tali silaturahim. Ya, padahal kan kita tahu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu sidin sayang lawan umatnya. Bahkan berkat doanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nang Allah kabulkanlah, mengapa akhirnya kita ini bila bermaksiat bahanu kada langsung dapat siksanya. Banyak sudah terkumpul hanya karena ada tegurannya. Ya, dan Allah sudah sampaikan di Quran kalau seandainya Allah langsung hukum
umatnya Nabi Muhammad langsung imbah berdosa sedikit langsung hukum, ya, maka kada ada satupun manusia yang hidup di muka bumi ini habis berataan karena siksanya Allah. Tapi karena doanya Nabi sayang lawan umat sidin, ya, akhirnya Allah berikan kesempatan kita tugasan bertaubat sebelum siksanya datang. Tapi ada dua dosa yang justru Nabi hendak lakasi, ya Allah turunakan siksanya. Nah, apa itu? Salah satunya tadi qati'atu ar-rahim, memagat tali silaturahim, ya. Karena keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, pagatnya tali silaturahim ini sebagaimana dijelaskan para ulama itu dampaknya ganal kaina. Awalnya mungkin antara kita lawan keluarga kita aja nang rusak hubungan. Tapi lawas kalawasan mun lawan keluarga aja kita kada tapihiran lagi, purun benar meninggalkan keluarga nang padahal perlu bantuan, makin nyai orang lain. Awal-awal mungkin kada. Tapi bila semakin terbiasa, ya hati ini sudah semakin keras, jangankan melihat orang lain, keluarga aja dibiarkannya. Ya, sehingga kada ada lagi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling tolong menolonglah kalian dalam kebaikan lawan ketakwaan, hilang itu kaina. Ya, sehingga tadi masing-masingnya seorang, pada kita kada kawa hidup masing-masing ada kawa. Pasti kita ada lemahnya, perlu bantuan orang nang kuat. Ya, kayak itu juga orang ada lemahnya, perlu bantuan kita pas kita lagi kuat. Nah, memutus tali silaturahim itu awal mula hilangnya kepedulian. Ya, sehingga oleh karena itulah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahkan mengharapkan siksa orang yang memagat tali silaturahim itu dilekaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nah, ini hadisnya yang memang sudah pernah kita baca sebelumnya. Wallahu a'lam. Kemudian keluarga seberataan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Masuk kita ke bab nang selanjutnya. Ya. Imam Bukhari memberinya judul dengan babun laisal wasilu bil mukafi. Artinya bab kada sama atau kada termasuk atau kada dianggap orang bersilaturahim bila inya hanya sebatas membalas. Nah, di sini nang hendak kita ketahui kayaknya apa bedanya nang menyambung silaturahim, mana nang sah dianggap menyambung tali silaturahim, mana nang belum sampai ke situ tapi sudah dapat pahala, mana nang dianggap memagat tali silaturahim. Ya. Nah, lewat hadis ini kayaknya kita baca insyaallah taala penjelasannya. Ya. Yang jelas ini laisal wasilu bil mukafi. Ya, tidak dianggap bersilaturahim orang nang hanya sekedar membalas. Jadi ada misalnya keluarga kita nang berdahulu bersilaturahim lawan kita karena kita merasa wah ini ada jasa nih keluarga nih membantu kita balas. Nah, pada saat itu kita nang membalas ini kada masuk menyambung tali silaturahim tapi berpahala. Ya. Nah, nang masuk menyambung silaturahim mana keluarga nang memulai. Itu maksudnya, ya. Tapi tetap dapat pahala tadi karena kita membalas kebaikan orang lain, cuman kada dapat pahala silaturahimnya. Dan pahalanya tetap ganal, cuman tadi ya supaya kita tahu mana nang masuk silaturahim, mana nang lain masuk silaturahim. Kalau masalah pahala sama-sama ada pahalanya. Hadis ini, hadis nang ada di bab ini, hadisnya sebutingan aja. Diriwayatkan oleh sahabat nang mulia Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma. Ya. Dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, laisal wasilu bil mukafi, tidak dianggap menyambung tali silaturahim orang nang hanya sekedar membalas kebaikan keluarganya. Nah, kemudian Nabi jelaskan, walakinnal wasila alladzi idza quti'at rahimuhu wasalaha. Nah, nang dianggap menyambung tali silaturahim itu adalah orang nang pada saat silaturahimnya pagat lalu dialah nang menyambungnya. Artinya nang memulai.
sambungan tali silaturahim inilah yang dianggap sebagai wasil tadi, menyambung tali silaturahim. Nah di sini dijelaskan, kita baca penjelasannya Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala. Ya. Sidin menjelaskan di sini penjelasan tentang hadis nang mulia ini. Ya. Ujar Sidin, la yalzamu min nafyil wasli thubutul qat'i. Tidak selalu orang tuh nang kada menyambung silaturahim langsung kawa dipadahkan inya pemagat silaturahim kada kawa. Ya. Kada serta merta orang nang kada menyambung tali silaturahim berstatus sebagai qati', pemutus tali silaturahim. Kada kawa langsung kayak itu. Ya. Lalu sih dijelaskan, hahuna salasu darajat, ada 3 derajat, ada 3 tingkatan dalam masalah silaturahim ini. Nang pertama, tingkatan yang paling tinggi nang pahalanya ganal adalah wasilun, nang menyambung tali silaturahim, nang memulai bersilaturahim. Nang kedua, mukafiun, nang membalas karena ada nang memulai lalu dibalasnya. Ini mukafi. Nah, wasil lawan mukafi ini kedua-duanya ini dapat pahala, terpuji kedua-duanya. Meskipun statusnya kada sama, tapi pahalanya ada masing-masing. Nah, yang ketiga ini yang kita kada hendak masuk ke situ, qati'. Yang ketiga ini ngarannya qati', orang nang memutus, nang memagat tali silaturahim. Lalu Sidin jelaskan satu-satu. Ujar Sidin rahimahullah, fal wasilu man yatafaddalu wa la yutafaddalu alaihi. Orang nang wasil, nang menyambung tali silaturahim itu adalah orang nang memulai silaturahim. Jadi pas raranayannya ya, pina kada nang bailang-ilangan, pina kada nang bararawaan, lalu ada nang memulai. Nah, nang memulai inilah nang disebut wasil. Dia telah menyambung tali silaturahim karena sawat parak pagat tadi, lalu disambungnya. Nah, ini wasil. Jadi siapa aja nang memulai, nang berinisiatif berdahulu, itu nang ngarannya wasil. Ya. Ini wasil. Kemudian ujar Sidin wal mukafi. Mukafi ini man yasil wala yazid. Siapa nang menyambung atau nang membalas silaturahim keluarganya tapi kada dilebihi. Artinya ini menghadang juga nih. Bila ada nang berbuat baik dibalasnya. Bila kadanya kada juga. Ranai aja. Ya. Kecuali hamun sampai ada nang minta tolong banyak, hanyar dibantunya misalnya keluarganya, atau istilah undangan, ya, oh ilangi ulun misalnya hanyarnya datang mamanya. Nah ini mukafi sebenarnya, ya, karena inya istilahnya pasif, ini mahadang, kada jemput bola. Nah nang wasil tadi nang jemput bola. Kalau nang mahadang bola, iya nang mukafi ngarannya. Kedua-duanya dapat pahala, kada ada masalah. Ya, cuman jelas pahala nang wasil tadi lebih ganal. Ya, karena inya nang memulai. Adapun nang ketiga, wal qati', ya, alladzi yutafaddalu alaihi wa huwa la yatafaddal. Nah, nang ketiga ini adalah orang nang sudah dilakukan perbuatan baik kepadanya, jadi keluarganya umpamanya sudah rancak mailangi barawaan, tapi si din ini imbah diilangi dirawa malah menutup diri. Ya, jangankan membalas malah disambatnya macam-macam umpamanya. Nah, ini nang qati'. Ya. Apa istilahnya? Bertepuk sebelah tangan jadi orang. Nah, bila bertepuk sebelah tangan nang kada bertepuk ini nang ngarannya qati'. Nang kada menyahut. Ya. Nah, ini derajat dalam silaturahim atau tingkatan dalam silaturahim. Wasil, mukafi lawan qati'. Nang terpuji tadi nang wasil lawan mukafi. Cuman pahalanya lebih ganal nang wasil. Kalau qati' ini sudah tercela. Ya. Lamun kita ingat hadis di pertemuan nang lalu, ada hadis di mana seorang sahabat datang kepada Nabi, ya, mengeluh, ya, berkisah, wahai Rasulullah, ulun nih berbuat baik kepada keluarga, tapi keluarga ulun membalasnya kada baik.
Nah, di situ contohnya tuh nang datang kepada Rasulullah ini wasil ngarannya statusnya, keluarganya nang membalas dengan perbuatan kada baik ini nang ngarannya qati'. Ya. Jadi itu kurang lebih. Nah, di sini nang pentingnya di sini jamaah rahimani wa rahimakumullah. Ujar Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah, ya. Wa kama taqa'ul mukafa'atu bis-silati minal janibaini kadzalika taqa'u bil muqata'ati minal janibaini. Nah, ini patokannya. Nah, ujar Sidin rahimahullah taala, mukafa'ah tadi, yang mukafi tadi itu kan terjadi ketika ada nang berbuat baik kemudian dibalas. Ini masih terhitung silaturahim tapi lain tingkatan yang paling tinggi. Ya. Nah, di sini poin pentingnya, kadzalika taqa'u bil muqata'ati minal janibain. Kita hendak memadahkan orang memutus tali silaturahim itu, ini patokannya. Apabila orang itu memutus tali silaturahim pada saat ada nang berbuat baik, inya malah membalas nang buruk, satu. Atau pada saat ada nang berbuat baik, inya kada membalas. Ini masuk juga pemutus tali silaturahim. Atau saling menjauh satu sama lain. Kawa sebujurnya bertemuan, kawa sebujurnya saling bailang, kawa sebujurnya saling bantu. Ya, tapi entah ada masalah apakah kada tarukoy, akhirnya saling berjauhan. Nah, ini kedua-duanya berarti nang qati'. Karena sama-sama pada memagat. Ya. Jadi bila salah satu pihak aja nang memagat, maka salah satu maka nang memagat inilah yang disebut qati'. Nang masih menyambung ini tetap statusnya sebagai penyambung tali silaturahim, ya. Jadi kada mesti memang harus tersambung kedua-duanya, hanya sah silaturahimnya kada. Pokoknya ada nambah usaha menyambung meskipun balasannya kadada, meskipun balasannya kada baik, ya tetap ini dihitung menyambung tali silaturahim. Nah, oleh karena itulah jamaah rahimani wa rahimakumullah, dalam urusan silaturahim itu kita patokannya itu kada apakah orang membalas kita atau kada. Ya, pokoknya bila kita kawa gawi, orang hendak membalas ya alhamdulillah, kada membalas kada apa-apa. Karena yang kita cari adalah kita nang memulai badahulu. Mun sawat tadahulu orang berarti kita nang membalas. Nah, itu aja. Balasannya apakah harus setimpal, ini dikembalikan kepada kemampuan kita masing-masing. Bila nyawa kawa kita lebih ganal lagi umpamanya balasannya, lebih baik. Bila kada kawa ya secukupnya, seadanya, semampu kita. Yang penting ada usaha membalas, jangan sampai kita baranai. Ya, bila baranai khawatir masuk ke dalam nang ketiga tadi, qati', ya, pemutus tali silaturahim. Ya, wallahu a'lam. Baik, jadi ini ya tingkatan dalam menyambung tali silaturahim ada 3 tadi. Lawan patokannya, ya, kapan seseorang itu dinyatakan memutus tali silaturahim, ya tadi ketika kada membalas atau membalasnya dengan keburukan, atau masing-masing kedua belah pihak sama-sama kada hakun menyambung tali silaturahim, ya. Wallahu a'lam. Selesai kita dari bab tersebut, ya. Jadi hadisnya memang sebuting aja tapi faedahnya dalam. Nah. Kemudian yang selanjutnya, keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya. Bab yang selanjutnya ini diberi judul oleh Imam Bukhari rahimahullahu taala dengan babun fadlu man yasilu dzarrahimiz zalim. Ujar Imam Bukhari, bab keutamaan orang yang masih saja menyambung tali silaturahim padahal keluarganya itu zalim. Nah, jadi orang selama dia masih bertahan di atas silaturahim itu ada keutamaannya tersendiri, ada keutamaan tambahan, ya. Hadis ini yang ada di bab ini, hadisnya sabuting, diriwayatkan Imam Bukhari dengan sanadnya yang sampai kepada sahabat nang mulia Al-Barra ibnu Azib radhiyallahu anhu. Al-Barra
bercerita, Ja'a a'rabiyun, pada suatu hari datang seorang Arab Badui kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini para sahabat bila sudah Arab Badui datang ketujuh benar. Kenapa? Orang Arab Badui itunya kada aasaan bertakun kepada Nabi. Sedangkan sahabat susupanan kada nyaman banu bertakun kalau pina Nabi SAW lagi aur kah. Wah, Arab Badui kada tahu apa-apanya. Merasa jauh sudah datang dari pedalaman, ya, mun bertakun pina tanggung rugi. Nah, jadi bila ada Arab Badui datang, biasanya sahabat itu ketujuh. Kenapa? Karena akan ada ilmu yang banyak yang disampaikan oleh Nabi SAW tanpa, ya, mengurangi rasa hormat sahabat. Ya. Nah, ini pada saat ini datang seorang A'rabi, seorang Arab Badui, Arab dari pedalaman, yang akhlaknya tentu berbeda lawan orang-orang yang ada di kota. Maka orang ini mengatakan, ya Nabi Allah, wahai nabinya Allah. Nah, ini tumben nih bahanu Arab Badui datang tuh ya Muhammad, ya, wahai Muhammad, ya langsung ngaran. Nah, ini temending sedikit, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, alimni amalan yudkhilunil jannah, ajarkan kepada saya satu amalan atau suatu amalan yang bisa memasukkan saya ke dalam surga. Singkat, padat, langsung ke poinnya. Ulun hendak amalan kadu sebanyak-banyak, ya, tapi langsung kau masukkan ulun ke surga. Nah, maka Nabi SAW pun menjawab, la in kunta aksartal khutbah laqad a'radtal mas'alah. Meskipun permintaanmu itu seakan sedikit, ujar Nabi SAW, tapi sejatinya jawabannya akan banyak. Ya. Bujarai pertanyaannya sebutin aja amalan minta, tapi Nabi SAW akan tambah jawabannya. Ya, supaya kada rugi tadi kesan bersama bulik. Ya. Lalu Nabi SAW menjelaskan amalan apa saja nang kau memasukkan seseorang ke surga. Sebujurnya seberatan amalan jelas. Ya, kau mendatangkan rahmat Allah yang kemudian menjadi syarat masuk surga. Ya, tapi ada beberapa amalan, ya, yang biasanya Nabi sesuaikan lawan kondisi penanya. Ya, lawan kondisi orang yang bertakun Nabi sesuaikan. Di sini Nabi SAW bersabda, a'tiqin nasamah wa fukkar raqabah. Amalan nang pamulaan bila orang hendak masuk surga, bebaskan budak dan merdekakan budak. Nah, baluman lagi Nabi tuntung, ya. Lalu Arab Badui ini tadi, ya, langsung menyela, awalaisa tawahida, hadang dahulu Rasulullah. Kenapa jadi pian sambat dua kali, memerdekakan dan membebaskan budak? Kan sama aja. Ya. Maka Nabi SAW menjawab, la, kada sama. Ya. Aidkun nasamah antu'tiqan nasamah. Membebaskan atau memerdekakan budak, artinya apa? Artinya engkaulah nang memerdekakannya sebijian, nang menebus budak itu sebijian, ya, sabaratan harganya ditebus langsung cash, itu ngarannya memerdekakan budak. Sedangkan membebaskan budak itu biasanya budaknya ada sudah berusaha hendak bebas, tapi kada mayu duitnya, hendak menebus dirinya seorang. Ya, jadi ada budak hendak berusaha bebas, hendak berusaha merdeka supaya kada jadi budak lagi, sudah berjanji lawan majikannya, oh harga ikam saine. Lalu budaknya berusaha, ngaran budak kan pasti usahanya kada kau bebas karena tergantung majikannya. Tapi hendak benar merdeka. Nah, bila kita bantu budak ini tadi menambahi duit supaya inya kau membebaskan dirinya, itu ngarannya fakku raqabah, membebaskan budak. Intinya memang sama aja, membebaskan jiwa muslim dari perbudakan. Ya, tapi caranya sedikit berbeda. Kemudian Nabi SAW melanjutkan, ya, amalan apa aja yang kau memasukkan seseorang ke surga, wal manihatur raghub, dan menyediakan atau memberikan seekor unta yang gemuk dan susunya penuh, hibak. Ya. Ar-raghub, yang manusia bila melihat unta itu pasti ketujuh. Ya. Nah, para ulama di sini menjelaskan bahwasanya kada mesti unta aja. Nah, bila di kanu kita sini kada ada unta, kayak apa kada kau memelakan hadis ini.
Ya. Nah, para ulama mengambil kesimpulan unta ini bila kita kawah aja, bila kada kawah cari nang lain yang apabila itu kita berikan kepada orang manfaatnya banyak. Ya, ya terserah hendak itu hewan juga nang mirip kayak unta misalnya atau barang lain, pokoknya manfaatnya banyak. Ya, supaya orang itu ketika dapat barang tersebut inya kawa bermanfaat gasan inya lawas. Ya. Nah, ini masuk ke dalam amalan nang kau memasukkan pelakunya ke dalam surga. Nah, kemudian nang masuk dalam pembahasan bab kita, Nabi SAW katakan wal fai'u ala dzirrahim. Ya. Terus memperbaiki hubungan meskipun keluargamu berbuat zalim. Ya. Berarti keutamaan orang yang memperbaiki hubungan lawan keluarganya. Jadi keluarganya nih ya itu pang zalim, ya. Kadahakun diboy berdamai kadahakun. Ya. Tapi bila kita terus berusaha saban hari umpamanya, ya pokoknya tiap ada kesempatan kita usahakan pulang supaya damai. Ya, kita hendak nih mengusahakan supaya damai. Ya. Nah, maka pada saat itulah ujar Nabi SAW amalan ini tadi apa? Bisa memasukkan pelakunya ke dalam surga. Ya. Jadi kada sebatas panjang umur, luas rezeki, tapi dipastikan masuk surga. Ya, meskipun hasil akhirnya tetap kada damai. Ya, nya kada hasil akhirnya yang dilihat oleh syariat, tapi usaha kita. Ya, bila usahanya bujur-bujur, hendak hasilnya masih kada damai, kada masalah. Ya, nang penting ada usahanya. Nah, melalui hadis ini keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya kita seakan diberi semangat motivasi oleh Nabi SAW supaya lamun kawa bebaikan haja lawan keluarga lebih baik bebaikan haja. Ya, memang mungkin di beberapa kondisi ngalih benar hendak bebaikan nih. Ya, apalagi lamun ada hitungan untung ruginya misalnya. Ya, apakah kita ada lawan ding sanak umpamanya nih permasalahan kebetulan ada hitung-hitungan untung ruginya. Ya, umpamanya ding sanak kita ya mengucapkan ulun hakun haja kita berdamai tapi rela akan tanah tuh kesan ulun. Bah iya merugi benar umpamanya. Tapi demi mendapatkan janji surga tadi kita relakan yang penting damai. Ya, maka itu kita nang menang. Ya, tapi memang berat pang memang. Ya, kada gagampangan. Oleh karena itulah balasannya pun ganal. Ya kita usaha semampu kita, ya terus memohon hidayah, memohon taufik kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita dimampukan. Ya, karena ini amalan nang kada ringan memang. Ya, amalan nang luar biasa ngalihnya. Ya, oleh karena itulah ya kita harus berusaha semampu kita, sebisa kita meskipun hasilnya kada sesuai lawan harapan kita. Ya. Wallahu a'lamu bisawab. Ya, ini bab-bab lawan hadis-hadis yang bisa kita bahas pada kesempatan malam hari ini seputar tali silaturahim. Insyaallah taala di pertemuan yang akan datang kita masuk ke bab bersilaturahim, ya, atau bab seseorang nang pada saat sebelum masuk Islam rancak bersilaturahim, apakah pas sudah masuk Islam ada pahalanya atau kada? Ya, apakah masih kawa terhitung pahala atau kada? Ya, jadi bersilaturahimnya tadi kan pahala harusnya, tapi digawinya pas lagi belum masuk Islam silaturahim tadi. Nah, apakah pas pelakunya ini di kemudian hari masuk Islam pahalanya jadi Allah kembalikan kah atau kayak apa? Ya, ini yang insya Allah kita bahas pada kesempatan nang akan datang. Ini yang bisa kita baca. Bila ada nang salah, nang kurang, ulun mohon maaf sebesar-besarnya. Wassalillahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.